Ok, nyob zoo sawv daws, hnub no kuv yog Doctor Jim na. Hnub no kuv yuav los tham txog hais tias yuav ev ib lub hnab es ntawd ev li cas na. Vim tias caij no ces txog yuav mus, me nyuam yaus rov qab yuav mus kawm ntawv thiab cov laus los rov qab yuav mus kawm ntawv thiab ces sawv daws twb yuav tau ev ib lub hnab es ntawd na. Ces hnub no kuv yuav los tham txog tias yuav ev li cas thiaj li tsis mob yus caj dab, thiaj li tsis mob yus duav, mob yus xub pwg na. Ces sawv daws siab ntev tos na, sawv daws siab ntev mloog kuv na. Ok, ces kuv yuav los qhia tias yog yus ev lub hnab es ntawd ev li cas thiaj yuav ua rau yus lub cev mob na. Ces ua ntej kuv muab daim duab no los rau sawv daws saib na, daim duab no mas nws hais tias yog ib tug neeg uas ev lawv lub hnab es ntawd ev qis qis na, thiab lawv tso ob txoj hlua es dai lub hnab ntawd, lawv tso nws xoob xoob na, ces nws dai mus dhau lub duav. Yog koj ho ev li ntawd ces yuav ua rau, yog koj los koj tus me nyuam na, ev li ntawd yuav ua rau yus khoov khoov na, ces ua rau mob caj dab, mob xub pwg, thiab tsis tas li ntawd xwb, hnyav ces ua rau mob duav thiab na. Ces tab ntog cov no ces yuav ua rau yus lub cev mob. Ces qhov duab thib ob no na, nws los muab qhia tias yog koj yog ib tug neeg los koj tus me nyuam yog tus nyiam dai nws lub hnab ev ntawd ib sab xwb na, ces yuav ua ntev ces ua rau cov nqaij no tsaug leeg tuaj. Cov nqaij tsaug leeg tuaj ces ua ntev ces ua rau cov pob txha no nws yuav tsis sib txuas kom ncaj ncaj na. Ces tseg ntev ces ua rau yus muaj mob ntau na. Ib qho mas thaum yus tso ib sab ntawd xwb mas ua rau yus tsa sab xub pwg ntawd, ces yus tsa sab xub pwg ntawd ntau ces hnub ces yus ib sab xub pwg ntawd yuav siab dua lawm sab, ces ua ntawd ces yuav mus ua rau tias tej zaum yus taug kev zoo nkaus li nws phwj taug kev, yus taug kev tsis tshua ncaj thiab, thiab yuav ua rau yus mob caj dab, mob duav thiab mob yus ob lub xub pwg tib si na. Ces kuv yuav los muab tswv yim rau sawv daws na, hais tias yuav tsum ev hnab ev ntawd ev li cas na. Ces qhov thib ib ces koj yuav tsum nrhiav ib lub hnab ev ntawd es muaj ob qho es los coj na, ob qho coj ntawd kom nws tuab na, nws tuab thaum twg khoom hnyav thiaj li tsis los zaws rau yus ob lub xub pwg, thiab kom qhov es tom qab nyob, lub hnab es nyob tom qab na yuav tsum tuab thiab, rau ntawd cov niag es uas khoom nyob hauv thiaj tsis los raug yus dab qaum. Ces qhov thib ob na yuav tsum uas muab cov khoom hnyav los tso ze lub cev, ces cov khoom me ces mam ntsaws li cov khoom ib yam li cov xaus tej ntawd mam ntsaws tom cov lub zipper tom qab. Ces ua li ntawd nws thiaj li tsis hnyav ib sab xwb thiab nws tsis yog hnyav tom qab, nws hnyav ze rau yus lub cev xwb. Ces qhov thib peb ces yuav tsum txhob nqa tej khoom hnyav tshaj 20 percent yus lub cev na. Piv xam tias yus tus me nyuam yog 100 pound, yuav tsum nco ntsoov txhob pub lawv nqa dhau 20 pound. Yog nws nqa khoom ntau ntau na, nco ntsoov qhia rau nws tias muab nws cov ntaub ntawv tso rau lawv cov locker na, tom school los tso rau ntawm lawv cov uas desk na. Thiab nco ntsoov qhia rau lawv tias tsuas nqa lawv cov ntaub ntawv es lawv tsuas nij los ua lawv cov tej ntawv tom tsev xwb, txhob nqa tag nrho, rau qhov nqa tag nrho ces hnyav rau lub cev na. Ces qhov thib plaub ces yog koj mus nrhiav tau cov es hnab ev ntawd es muaj cov es hlua los txuas rau ntawm yus lub hauv siab los rau ntawm lub duav na, qhov ntawd zoo tshaj vim tias thaum yus muab txoj hlua ntawd los sib rho ua ke ntawm lub siab los ntawm duav no ces ua rau lub hnab ev ntawd los ze dua yus lub cev na, ces ua rau yus nqa tsis tshua hnyav rau lub cev thiab thiaj li tsis muaj mob npaum na. Ces tag nrho cov kuv qhia no na, vim tias yog yus raws cov es uas tswv yim kuv qhia no na thiaj li ua rau yus txhob muaj muaj mob rau yus lub cev thaum yus ev hnab ev ntawv na. Yog koj tsob ntev tsis hloov los tsis kho na, ces yuav ua rau koj khoom pob tuaj thiab na. Ok, ces yuav ev lub hnab ev ntawv ev li cas na? Ua ntej mas koj yuav tsum ev kom nws siab na, siab rau ntawm koj nrab qaum, thiab kom nws txhob dhau li, lus Askiv mas lawv tias inches, 4-5 inches dhau yus lub duav. Thiab thaum ob txoj hlua ntawd yuav tsum rub kom nws nruj na, txhob cia kom nws xoob xoob, rub kom nruj kom lub niag hnab ev ntawv nyob kiag ze ntawm yus lub cev na. Ok, yog nej ho nyiam tej yam uas kuv tham txog thiab qhia txog ntawm no ces thov nej nyem qhov like thiab subscribe ntawm kuv tshooj YouTube no na. Yog nej ho muaj lus noog los xav tham ntxiv ces hu tuaj los sau ntawv tuaj rau kuv los tau. Ces ua tsaug ntau na.